Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos ta papia un tiki di boxeo, di e evento di Himno y Bandera cu tin lugar dia diesinco di maart ayina na Centro Deportivo Betico Cruz. Nos invitadonan pa awe ta señor Wiwi Piña y nos amigo Marco Dupersoy cu ta presidente di Arubox. Wiwi ta di Events Commissioner di Arubox. Nos ta bay un Time Out cortico asina keda nos bin bek nos ta conversando cu Wiwi y Marco. Televidente NV Elmar ta den proceso di actualisa nan sistema di data. P'esei e nan mester informacion di tur su usuarionan aki na Aruba. Tin dos manera pa bo hacié, bo ta bay sea na of yama sinku bintitres treinta i un sero sero unda nan ta duna bo tur informacion ku bo mester haci of subi nan website di Elmar www dot elmar dot aw. Elmar sigui brindando un miho servicio na pueblo di Aruba. Caballeros bon bini na nos programa djawe. Danki. Bo sa kore, esaki ta di dos programa di boxeo kabe ainda. Boxeo ta bon. Laga weta bo nos a kuminsá. Ki dia ta bai ta? Dia sinku di mart, pero en konekshon ku Himno i Bandera. Ah, e ta bai na na Sentro di Bario Brasil, no? Brasil. Manera bo bisa wòrdu Sentro di Bario Betico? Sentro di Bario Brasil. Ok. Nos bai pariba. Kiko kiko ta e motibu ku bo bai pariba? E motibu pa nos sigui develop e hubentutnan den boxeo, anto nos por rank nan. Anto nos tin basta gyms ku tin bringadó di edat dieskuatro aña pariba. Ah, dieskuatro aña pariba tambe ta? Si, si. No, semper, semper eigenlijk ta asina. Ok, ok. Pasobra biaha pasá tabata tremendo. Si, di bintisinko di januari. Di Betico. Si. Di Betico, tremendo, tremendo. A bin hopi kara nobo. Hopi kara nobo den trainer i den atletanan. Si? Si. Bo tin, bo tin algun nobo Nos tin Bulldozer ta di Tanki Leendert, Wester di di Pos Chikito, Elich San Nicolas, Stacy ta Kudawecha, Nek ta Zeewijk i tin un Mac, un team Mac nobo ta na Pos Chikito tambe. Kuantu pelea bo sta Dus nos hasi? tin, mi ta spera nos pa shete pa ocho pelea asinta mas. E ta bai ta tin invitado di Kòrsou tambe e biaha? No, nos ta hasi nos mes. Lokal? Lokal. E ta kompletamente lokal. Ki peso nos ta papiando dje? E ta depende na kada gym kon peso nan tin. Mi ta kere 65 kilo pa riba, mas o menos. Bueno, ta depende. 75 pa riba ta normalmente esei ta ora bo ta yega na e zona diesshete aña bai riba, bo sta kresiendo, ta depende. Ma si bo dieskuater aña ku 75 kilo kaba, esei ta wou. Bo ta bis, bo ta bis. Korekto. Ma ari ora bo yega diesocho aña kon grandi bo ta. Pero ta depende riba e edatnan i meskos ku Claret bisa nos tin semper semper na kada evento tin esunnan ku bo kasi bo bisa nan ta veteranonan no ku edat pero nan ta esunnan ku tin mas eksperensia pero semper tin gainan nobo ku ta bin aden i esei ta algu ku ora dia di pesahe manera mi ta bisa semper dia di pesahe bo ta wak ora esei ta ora tur kos ègt kant en kla pero mane e nòmbernan ku wòrdu manda aden i nos ta eigentlik ora ki ta hopi Prome ku e evento. Prematuro, muchu prematuro. Prom, hopi prematuro bo Kiko bisa ta e motibo ku ta tene momento, ultimo momento ku ta esa esaki ta e programa ku meti? Kiko ta e motibo? Well, semper nos por haña, pasobra semper tin kontratempo. Ni ki bo hasi bo ta bai haña kontratempo. Dikon? Esei ta, esei ta e, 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 komo ta bisa na ingles? Kultura? That's the nature of the beast. Kultura. Esei ta kultura tambe. Di bokseo? Pero den e regel, un tiki si, pero den e regels di bokseo tambe e motibo prinsipal ta Semper bo tin injury last minute, esei a pasa varios biaha, esei ta gewoon unforeseen, esei ta gewoon ku no ta pasa. I tambe tin tin biaha bo tin hende ku ke partisipa, pero nan no tin eksperensia òf e e teknik pa weight management. Bo ta bin, bo ta bisa bo ta bin 81 kilo, bo ta pensa dos siman for bo òf e evento ku ta bin, si mi ta bai tene kategoria di 81 kilo òf e kategoria di 75 kilo, pero ora bo ta yega bo ta òf te laag òf te hoog. I einan mes nos mester bisa ok ke nos a bai hasi i tabatin otro biahanan pero sa mi ta papia no experiencia di kuater añanan ku nos a tin bisa kinanan ku gewoonweg mayor esei ta muchu chikito nan ta disidí ultimo momento ku no pero esei ta esei ta rare pero nos a haña diferente kontratempo ku nos a siña deal ku nan. Televidente nan sa time out contigo así que nos bin bek nos ta conversando mas cu Marco Dupersoy y Wiwi Piña di tremendo evento cu ta tuma lugar dia 5 di maart na Centro di Bario Brasil. Televidente danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu señores Wiwi Piña y Marco Dupersoy. Wiwi, como abo por aña cu bo ta events commissioner, right? Si, mi a cuminsa augustus aña pasa cu test ke con. Con ta bayendo? Ta duro. Arma ring, propaganda, sponsor. Tur e con bo tin cu haci? Tur e coachnan. Abo tambe ta voluntario den e caso? Si, si, si. E ta Marco tambe ta voluntario den cas Tur di nos ta nos ta tur di nos ta voluntario. Wow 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 Cuanto bo sta den directiva ora aki? Ora aki nos ta seis. Seis hende? Si. Bo tin busca un hende mas. E statuto ta bisa bo mester uneven pa bo den momento cu si bin no mag tin un empate ni bo tin un decision den bestuur. Dus bo tin un tarea bo bo tin un tarea facil. Busca un hende mas. Mi ta kere ta bay dificil so baseball. Boxeo ta subiendo. Boxeo ta subiendo. Boxeo ta subiendo. Awor, kiko ta e reaccionnan cu boso a haya di e gymnan durante despues di ultimo pelea? E gymnan ta hopi bon pasobra ey bo ta wak e unda e gymnan ta dicidi ta e ora e brigadornan bay den ring e ora e gym e coachnan ta wak e foutnan of kinan falta pa drecha. Pa nan drecha na nan gym. Esey ta hopi bon. Pasobra mi por ta mas bou cu bo pero E mucha den ring a produci mas. Di kimen algo ta bay bon, e tur ta siña fey otro enkele ke coachnan. Ta tremendo. Mi ta kere si no, si ta bon stap sigur sigur. Esei ta hopi bon stap i tambe si mi por add e evento ku nos tabata tin dia 25 di januari di Diptico tabata un di nos eventonan mas successful ku nos tabata tin. Den ultimo kuater aña no? Si, ultimo kuater aña tabata hopi. Nos tabata tin Boneiru ku Kòrsou a bin dos pais di afó. Aruba a gana 50 50 50% di nan, dos no gana dos no pèrdè. Pero ya esaki ta parti dje nos ta riba un bon kaminda. Mi ta hopi kontento i mi ta kon mi ta wak e siguiente eventonan mi ta hopi kontento unda unda nos tabata i unda nos ta bai. Kende di e gymnan bista ka riba nan di bia? E kere dor neta e head coach e ta tira bista aki aya. Pero nos ta, nos tambe tira bista. Jeff, Jeff tin su, su seleccion toch? Sí, e ta selection trainer. Coach, sí. El a kai algun mucha valor? E ta wak algun di nan ku ta prospecto bon. Great, great. Pero e, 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 e kos bon ta, por ehempel dia diesinco ta bai tin ku tin niun pelea ainda. Prome biaha nan ta drenta ring. Bo tin ku buska un manera di enkurashá nan. Sí, klaro, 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 klaro. E no ta fácil, hè? No, geen situatie. Papi bo papia fácil riba tur kos, pero pa bo ehekut'el e no ta easy, no ta easy at all. Mi ta komprende esei, mi ta komprende kompletamente. Pero mester por tin kaminda pa krese. Si, por kuminsá un kaminda. Si, i bos tin el, bos tin el den bos man awor aki. No la, e sistema di bai via e gymnan ta genial, genial. Pasobra aparentemente i nan bos merkado di mas grandi ta awor aki. Awor aki i nada. I nos tin nos mesun ring, nos tin nos mesun trailer, dus nos por transportá tur e barionan djis arma ring i organisá kos. E ring ta di Aerobox? Sí, e ring ta di Aerobox. Nos eigenlijk tin dos, un bieu, pero nos a usa esun mas nobo ku nos tin. Pero nos ta gewoon hinka den e trailer, unda ku ta ku ta plat, nos por hinka arma e ring den dos ora, tres ora i ya, nos tin pelea. Kuantu ora, ultimo pregunta, kuantu ora ta kuminsá, kuantu kosta E ta entrada? kuminsá shete ora i mei i nos ta kere promé ku diesdos ora nos ta kaba ku tur e peleanan i Entrada? entrada dies florin. Muchu mitá Esei prijs. ta bai pa e e e bon sigui organisá eventonan. Sí, klaro, krep. Sin plaka nada ta pasa. Televidente, dia sinku di mart ta net un dia promé ku nos tin e half marathon, ta bai tin e e tremendo anochi di boxeo di Himno di Bandera tuma lugar na Centro di Bario Brasil. Idea ta genial. Nase na Centro di Bario Santa Cruz, ora ku ta bai na Brasil, pa ser rond na Aruba. Laga nan kore rond Aruba i pasobra kada kada bario tin nan fanaticada. I apesar ku nan ta bai via e gymnan, kada bario tin nan fanaticada. Entonces intencion ta pa crece y pone boxeo caminda cu mester ta bek. Pasobra boxeo tabata un tempo un di esunnan di mas grandi cu tabatin aki na Aruba y nos ta kere fanaticada teken ta bay. Pabien, pabien hermano. Bo trabao abo tambe Wiwi. Danki, danki. Pabien cu bo trabao nobo cu bo haya como events commissioner. Keep up the good work. Announce.